perkenalkan, nama ulun Nur Hadijah. Ulun mahasiswi UIN Antasari Banjarmasin. Nah, di sini ulun hendak memaparkan sebuah penafsiran Quran surah Al-Baqarah ayat 256 sampai 257. Nah, berdasarkan kitab tafsir Imam Al-Qurtubi. Nah, di sini ulun hendak menjabarakan ma'alih bahasakan ke dalam bahasa Banjar. Langsung aja, firman Allah Quran surah Al-Baqarah ayat 256 nang berbunyi, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La ikraha fid din. Qad tabayyana ar-rusydu minal ghayy. Faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil 'urwatil wuthqa la infisama laha. Wallahu sami'un 'alim. Nah, artinya ada paksaan dasar masuk agama Islam. Sabujurnya sudah jelas jalan yang jujur daripada jalan yang sesat. Nah, ulih karenanya barang siapa nang ingkar lawan tagut, lawan beriman kepada Allah, maka sabujurnya inya sudah beringkut lawan dua kali yang gancang pada sapagat. Dan Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Nah, di dalam penafsiran ayat ini, firman Allah, la ikraha fid din ini terdapat dua masalah. Yang pertama, ad-din di dalam ayat ini maksudnya adalah agama lawan akidah. Yang menurut firman-Nya, qad tabayyana rusydu minal ghayy. Al-ikrah atau paksaan di dalam ayat ini lain halnya al-ikrah paksaan dalam hukum keimanan, jual beli, hibah dan sebagainya. Nah, akan tetapi ayat ini termasuk tafsir gesan firman-Nya illa man ikrah, yang artinya kecuali orang-orang yang dipaksa kafir. Quran surah An-Nahl ayat 106. Nah, kemudian al-ghayy adalah masdar wa yaghwi, yang artinya amun tasasat dalam akidah atau pendapat, maka kada disambat al-ghayy dalam kesesatan yang mutlak. Kemudian masalah yang kedua. Nah, tuduhan ulama dalam menafsirkan ayat ini terjadi perbedaan pendapat. Nah, di sini ada 6 pendapat. Yang pertama, bahwa ada yang menyebut bahwa ayat ini dinasah atau mansukh. Nah, jadi Nabi SAW itu pernah memaksa orang-orang Arab bisa masuk ke dalam agama Islam. Nah, ini adalah papadahan Sulaiman bin Musa. Ujar Sidin, ayat ini dinasah lawan firman-Nya nang begini, Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nabi jahilil kuffar. Yang artinya, wahai Nabi, perangilah orang-orang kafir lawan orang-orang musyrik. Quran surah At-Tahrim ayat 9. Nah, ini dua yang diriwayatkan oleh Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu lawan bubuhan ahli tafsir. Nah, kemudian pendapat yang kedua, ada yang menyebut bahwa ayat ini kada dinasah. Nah, bahwa ayat ini turun gesan bubuhan ahli kitab saja. Bubuhan itu kada dipaksa gesan masuk agama Islam, lamunnya bubuhan itu hakun membayar upeti. Nah, yang dipaksa gesan masuk agama Islam itu adalah bubuhan nang penyembah berhala. Nah, bubuhan yang ini nang dimaksudkan di dalam Quran surah At-Tahrim ayat 9 tadi. Kemudian yang ketiga ini datang dari riwayat Abu Dawud dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Nah, ujar Sidin bahwasanya ayat ini turun gesan bubuhan kaum Ansor. Nah, bahari itu ada saikung binyan nang kada beanakan. Nah, Sidin ini bersumpah lamunnya Sidin beanakan, Sidin hendak menjadikan anak Sidin itu beragama Yahudi. Nah, waktu Bani Nadir diusir, bubuhan Bani Nadir ini banyak maharagu kanakan kaum Ansor. Kaum Ansor berucap, ujarnya, kami kada hendak maharagu, kami kada hendak meninggalkan anak-anak kami. Imbas itu Allah menurunkan firman-Nya,
la ikraha fiddin. Kemudian pendapat yang keempat, As-Suddi berucap bahwa ayat ini turun bisan saiku ngasian dari kaum Ansor nang bangaran Abu Husain. Nah, Abu Husain ini berisi 2 ikung anak. Nah, suatu hari ada pedagang minyak yang dari Syam itu datang ke Madinah. Pas hendak keluar Madinah, sekalinya kedua anak Abu Husain ini mendatangi pedagang tadi. Limbah itu pedagang ini menyuruh anak tadi masuk ke dalam agama Nasrani. Sekalinya kakanakan tadi hakun. Bahkan kakanakan tadi hakun dibawai ke Syam. Limbah itu Abu Husain ini mendatangi Rasul, beradu lawan Rasul, menyuruh Rasul segera mengirim seikung orang gesan membulikakan anak sigin tadi. Nah, limbah itu hanya turun firman Allah, la ikraha fiddin. Rasul pun bersabda, ujar Rasul, mudahan Allah menjauhkan wuhannya kedua itu. Nah, sejujurnya wuhannya itu termasuk kurang nang permulaan kafir. Kemudian pendapat yang kelima, ada juga yang menyambat bahwa makna ayat ini adalah jangan berbuat ikan menyambat kurang nang Islam di bawah ancaman sarang itu Islam karena terpaksa. Kemudian yang keenam, pendapat terakhir, ada yang menyambat bahwa ayat ini turun besan kawanan. Jadi amal ini dari bubuhan ahli kitab nang suka, maka ingat pada dipaksa. Amun juga misalkan ini dari bubuhan orang-orang majusi, suka atau anu. Lawan amunnya ini dari bubuhan amunnya ini dari bubuhan penyembah berhala, maka ini boleh dipaksa bisa masuk ke agama Islam. Kemudian firman Allah, "Faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billah." Karena itu, barang siapa yang ingkar lawan tauhid, lawan beriman kepada Allah. Kata yakfur dan jazam di sini ialah berharapan sukun karena berandakan pada posisi syad. Kata at-taghut ini merupakan muannats dari kata tagha yatagha. Nah, At-Tabari juga meriwayatkan yatagha. Nah, artinya amun melimpati batas lawan suatu tambahan. Sekolahnya adalah fa'al. Menurut Sibawahi, at-taghut ini adalah isim mudzakkar mufrad atau isim nang berjenis sakian tunggal. Nah, jadi ini merupakan isim jenis nang kawa dipakai biasa banyak atau sedikit. Kemudian pulang ujar Abu Ali Sibn berucap, at-taghut ini merupakan masdar sama nang kayak rohabut jabarut. Nah, jadi ini kawa dipakai biasa sifat nang jamak atau tunggal. Limbah itu Al-Jawhari pulang berucap, ujar Sidin, at-taghut ini merupakan dukun setan lawan setiap pemimpin yang dalam kesesatan. Ini bisa dan sifatnya itu tunggal. Nakai firman Allah, Bismillahirrahmanirrahim, yuriduna an yatahakamu ila taghuti wa qad umiru an yakfuru. Nah, artinya ini itu hendak berhakim lawan taghut, padahal ini itu sudah diperintah bisa mengingkari taghut itu. Quran surah An-Nisa ayat 60. Nah, limbah itu ini juga awak bersifat jamak. Nah, kayak firman Allah, awliya uhumut taghut. Nah, artinya palindungnya ialah syaitan. Quran surah Al-Baqarah ayat 257. Nah, jamak dari at-taghut ini bisa juga at-tawaghi. Nah, kemudian firman Allah, wa yu'min billah, dan beriman kepada Allah, ini adalah atau pelawan dari firman qadistan sakabil urwatil wuthqa. Maka sejujurnya ini sudah beringkut lawan buku tali nang bencang. Nah, adalah jawab syarat. Bentuk jamak al-wuthqa ini adalah al-wuthqu
seperti al-fudla lawan al-fudu. Wala al-wusta adalah wa'ala dari kata al-wasaqa atau kekuatan. Nah, ini merupakan salah satu contoh tasbih atau penyerupaan. Nah, kemudian sebuah ahli tafsir ini belain pendapat menafsirakan nang di seumpamakan ini. Nah, jadi Mujahid berucap bahwa la urwati di sini maksudnya adalah iman. As-Suddi berucap maksudnya itu adalah Islam. Kemudian Ibnu Abbas, yaitu Sa'id bin Jubair lawan Abdullah Sirin berucap bahwa maksudnya itu adalah kalimat la ilaha illallah. Nah, kan tetapi keberadaan penafsiran ini bermaknanya sama. Kemudian firman Allah la unfisama laha. Nah, kada bisa pagat. Nah, Mujahid berkata bahwa maksud ayat ini adalah bahwasanya Allah itu kada bakalan merubah suatu kaum sampai kaumnya seorang itu yang merubah dirinya seorang. Artinya kada bakalan hilang ngaran iman di dalam diri buhannya itu sampai dunia itu kafir. Waktu ingkar lawan tauhid lawan beriman kepada Allah ini termasuk hal-hal yang kawa diucapkan lawan panjiran dan diitikadkan dari hati, maka disebutkan sifat Allah Subhanahu wa taala sami gesan sambetan dan alim gesan itikad. Kemudian penafsiran Quran surah Al-Baqarah ayat 257 nang berbunyi Bismillahirrahmanirrahim. Allahu walladzina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ilan nur walladzina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum minan nuri ilal dhulumat ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Nah, artinya Allah pelindung orang-orang beriman yang mengeluarkan inya dari kadapnya kekafiran kepada cahaya keimanan, dan orang-orang yang kafir maka pelindungnya adalah syaitan yang mengeluarkan inya dari cahaya keimanan tadi kepada kadapnya kekafiran. Nah, Tuhan yang itu berumah di neraka dan kekal di dalam. Quran surah Al-Baqarah ayat 257. Nah, dalam penafsiran ayat ini al-wali berpola fa'il bermakna fa'il. Nah, Al-Khattabi berucap bahwa al-wali ini maksudnya adalah nang maha panulung. Allah menulung hamba-hambanya nang beriman. Kemudian Allah berfirman, Allah adalah pelindung orang-orang nang beriman, nang mengeluarkannya dari kadapnya kekafiran kepada cahaya keimanan. Seperti firman-Nya nang berbunyi Bismillahirrahmanirrahim. Dzalika bi anna Allaha mawlal ladzina amanu wa annal kafirina la mawla lahum. Nang artinya nang demikian itu karena sebujurnya Allah adalah pelindung lisan orang-orang nang beriman lawan sebujurnya orang-orang nang kafir itu ada isi pelindung. Quran surah Muhammad ayat 11. Kemudian Qatadah berucap bahwasanya az-zulumat itu adalah ad-dhalalah atau kesesatan. Kemudian an-nur di sini maksudnya adalah al-huda atau petunjuk. Nah, ini juga yang disambatakan lawan ad-dhalal dan rabi'. Nah, kemudian Ibnu Atiyah itu berucap, nah orang yang berkeyakinan ini sebujurnya inya memperoleh cahaya dari keyakinan yang itu. Limbah itu inya keluar dari cahaya tadi kepada kekadapan. Nah, kan tetapi lafaz ayat ini kada perlu pengkhususan itu. Nah, sebab ayat ini turun pada setiap orang yang kafir nang sapali beriman kaya bangsa Arab. Nah, artinya bahwa barang siapa yang beriman kepada Allah, maka pelindungnya adalah Allah yang mengeluarkan inya tadi dari kadapnya kekafiran kepada cahaya keimanan. Nah, sebaliknya barang siapa yang kufur lawan ingkar imbah datangnya Rasulullah SAW,
Maka seakan-akan syaitan itu menyesatkannya, mengeluarkan inya tadi dari cahaya keimanan kepada kadapnya kekufuran. Nah, yang ini menyebabkan inya masuk ke dalam neraka. Nah, kemudian Hasan juga membaca Aulia uhmut tawagid ini adalah syaitan-syaitan. Allahu a'lam bishawab. Nah, demikian tadi sudah ulun paparkan penafsiran Quran surah Al-Baqarah ayat 256 sampai 257. Nah, mudahan bermanfaat bisa kita sabarataan. Salah hilap mohon maaf. Akhirul kalam ulun hendak membawakan sebuah pantun nang berbunyi, sulak ke taman melihat kijang, inya buka pas kita datangi. Mudahan kita berataan berumur panjang, kawak mengamalkan yang sudah kita pelajari. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.